12 minutes. 1-5 po, pusta, 1-5. Foul daw, foul. Beng, beng. Sablay po yan. JB, tumira. 1-0 po, 1-0. 1-0 po, score, 1-0. Warren, tumira. Basket po yan, all one. Nag-spin move. Nalibre po si Mangkano. Tumira, basket po yan. 2-1. 2-1 po score, 2-1. Jimboy, tumira pong bigla. All 2 po, all 2. Walang washer, oh. Ako nagtabi niya. Ikaw nagtabi. All 2 po, all 2. All to po. Oy, kapos po yan. Kapos po yun. Binigay kay Basero ni Warren. Libre-libre po si Jimboy. Libre-libre Binalik si po kay Jimboy. Warren. Binalik ulit kay Jimboy. Pinasa kay Basero. Basero, tumira. Basket na naman. na naman yun. 3-2 po score, 3-2. 3-2. Naguluhan po ang manlalaro sa mga meron. Hanger. Mangkano, pinasa kay Kwatog, favorite shot. All 3 po Ano ba score, yung all ano 3. to, sir? Magalit. All 3 po score, all 3. Warren, tumirang bigla. Sablay po yan. Natapik po ni Jimboy, pero alulod boys po. Mangkano, libre po si Byron. Umatake po. Basket po yan. Lamang na po ang alulod. 4-3. 4-3 po score, 4-3. Oy, bigla pong tumira si Basero. Sablay po yan. Nakuha po ni JB. Kwatog, tumira. Kapos po yan. Jimboy, nilabas ang bola. Naghesi. Tumirang bigla. Sablay po yan. Pwede na pong tumira yun, oh. Libre po si Kwatog. Tumirang bigla. Wala na naman po. Nakuha po ni Basero. Nawala po ang bola. Good po yan, good. Makukuha pa po pero kunuha po ng Miron. Ito po yun, ito. Oy, kapos po. Shoutout kay... Sablay po yan. Nakuha po ni Basero. Balong, binigay kay Jimboy. Binalik kay Balong, pumake ng tira. Iniscreen na ni Basero. Binigay kay Jimboy. Siya naman po nag-set ng play. Ayan po, nag-set po siya. Bigla pong umatake, dinara po pero huli po. Libre po si JB. Basket po yan, dalawa na po lamang. Tipid-tipid na nga eh. 5-3 po score, 5-3. For score, 5-3. Binigay kay Warren, libre-libre po si Jimboy. 5-4 po score. Libre po si Byron, pumake po ng tira. Binigay kay Kano, libre po. Libre pa rin si Kwatog, tumira. Basket na naman. 6-4 po ang score. Lamang po ang alulod ng dalawa. May echo pa po dito sa likod. Basero, tumirang bigla. Basket, 6-5 po. Yeah. Byron, Binigay binigay kay Kwatog, kay tumira na Kwatog, naman. tumira na naman. Basket na naman ni Kwatog. Basket, 7-5 ang score. Basero, tumira pong bigla. Sablay po. Sablay po. Libre po si Byron. Si Byron. Binigay kay Mangkano, libre po yan. Ano? Sablay po, pero nakuha po ni Byron. Power rebound. Oy, sayang naman ang pasa. Oh, nawala. Wala. Tumirang bigla, sablay pa rin po. Nabuta po ni JB. Outside po, mataas sa lupa, ball. Ay, sa Justin. Jimboy. Jimboy. Nag-set po ng play si Jimboy. Jimboy. Ayan na po. Ayan na po. Ayan na. Na corner, outside po. Turnover po nangyari. JB, nag-set ng play. Foul po yan. 7-5 po score. Kwatog, pinasa kay Kwatog pa rin. Nalibre po si Mangkano. Basket po yan by Mangkano. 8-5. 8-5 na po. Oy, nasundutan po. Good ball po yan. Libre po si Byron. Pinigay po kay Kwatog. Pumake lang po. Tumira. Sablay pa rin po. Pero kanila pa rin. Sablay pa rin po. Sayang naman yun. Oy, nasilat po doon si Jimboy. Mangkano. Binigay kay Byron.
Tumirang bigla si Quatog. Basket po yan by Quatog. 9-5 na po score. Basero, nag-penetrate. In-ankle breaker si Quatog. Sablay, naawa. Benas, 9-6 po, 9-6. Quatog, pinasa kay Byron. Nalibre po, pumake po ng tira. Akala ko yung iba. 9-6 po, 9-6. Quatog, eto po. Ayun na po. Libre na po. Libre na po. Di lang tumira. Di lang tinira. Eto po, si JB ang tumirang bigla. Basket po by JB. By JB. 10-6 po score. Basero. Naiwan po si Byron. Dinrap po kay Warren. Oy, foul po. Paano sa'yo? Sipo. 10-6 po, 10-6. Nalibre po si Balong. Tumira, 10-7 po. Basket by Balong. Tatlo po, hinahabol. Tatlo. Foul daw, foul. JB, bigla pong tumira. Basket po yan. 1-7 po score, 1-7. Balong, dinrap kay Basero. Bigla pong tumira. Sablay po yan, pero nakuha po ni Jimboy. Bigla pong tumidrop. Basket po. Halos perfect po ang teardrop ni Jimboy. Bihira pong sumala. Kaya ang boses. 11-8 po, 11-8 up to 17 lang. 7-8, up to 17 lang. Quatog, bigla pong tumira. Sablay po yan, pero nakuha po ni JB. Tumira po, kapos po yan. Oy, turnover po. Turnover. Quatog na libre, foul daw. Natong bakala. 1-8 po score, 1-8. Nahirapan na po sa play ang alulod. Foul daw po, sumat po, basket po yung 1-8 pa rin, 1-8, not counted po yung kanina. Ayun, counted na po ngayon. Talaga, tuluyan na, 2-8 na po, 2-8. 12-8 na po score, 12-8. Bigla pong tumira si Basero, sablay po yan, pero nakuha po ni Warren, walang box out. Kusapong binaba, kusap. 12-8 po score, nalalapit na po pagtatapos, last 5 po. Ang alulod. Binigay po kay Quatog, nalibre po si Byron. Gandang pasa po kay Kano, sablay lamang. Byron, pinasa kay Quatog, binalik kay Byron, pumake, pinasa kay Mangkano, tumira si Mangkano. Naawa po yan, 3-8 na po ang score. Balong, binigay kay Basero. Nalibre po si Warren, wala pong hiyaw. Kumaldag po. Oy, basket po, 3-9 na score. JB, jump shot na bigla. Sablay po yan, nakatapik po ni Mangkano. Byron, pumake po ng tira. Tumira pong bigla si Mangkano. Sablay po yan, nakuha po ni Basero. Basero, nalibre po si Balong, binigay kay Jimboy. Oy, wala pala, sablay pala yon, pero kanila pa rin. 3-0 na po, tatlo na lamang ang lamang. 3-0 po score, 3-0. Uy, foul. 3-1 po, 3-1. Di po na videohan, 3-1. Kinakausap po ako ng katabi dito eh. Kaya di po na videohan, 13-11 na po. 13-11 po, dadalwa na po hinahabol. Hindi po makabasket ngayon ang alulod. Quatog, umi-step back, pumake. Byron, tumigil. Foul daw. 13-1 po, 13-1. Foul daw, foul. Basero, sablay po yan. Nakuha po ni JB. Quatog, malakas. Kay JB pa rin, dinrap. Wala pa, wala pa. 13-11. Foul. Mangkano, pumersa. Pinasa kay Byron, Quatog. Humigpit po ang depensa na mataas sa lupa. Yung basket po. Basket po. Good daw. Warren, tumirang bigla. Sablay po yan. Nakuha po ni Quatog. 14-11 na po. 14-11. Humesi, tumira. Sablay po yan. Nakuha po ni Byron. Libre-libre. Pinake lang po ni JB. Set mo na. Ayun. Warning na po. 15-11. Warning na po. Warning 11.
Jimboy, tumirang bigla. Sablay pa rin po. Nakuha po ni JB. Lalas na po sila. Uy, nawala ang bola kay Kwatog. Wara crossover po ang ginawa ni Kwatog. Pumesi, iwan po ang bantay. Oy, last na po. Last one po score, last one. Ano may score? 6-1? 16-11. 16-12 po. Oy, tapos po yon, tapos po. Nanalo po ang Alulod.